Комиӧ воис гожӧм, а сыкӧд содіс уджыс бурдӧдысь да мездысьяслӧн. Та кадӧ челядь ёна доймалӧны, усьӧны ӧшиньысь. Верстьӧястӧ гожйӧдчӧны ва дорын. Та серти Комиын эмӧсь нин шог лоӧмторъяс, кыдзи видзны ныв-зонмӧс неминучаысь. Казьтыштас Наталья Муравьёва. Гожӧм — гажӧдчан да тӧждысьтӧм кад торйӧн нин миян челядьлы. А бать-мамлӧн майшасяна кад. Бӧръя вонас велосипедӧн да самокатӧн ветлысьяскӧд 125 авария вӧлӧма Сыктывкарса шӧр улича Коммунистическӧй вылын. Строитель микрорайон. ДПС-лӧн син водзын челядь вуджӧны туйсӧ велосипед вылӧ пуксьӧмӧн. Тыр арлыдтӧмаяс петісны уна йӧза улича вылӧ верстьӧястӧг. Так, молодые люди, как мы должны осуществлять проезд пешеходного перехода? Точнее, переход. Пешком, всё верно. Чего не спешиваетесь? Да мы просто своего друга потеряли. Подъехали к пешеходному переходу, с велосипедов слезли, велосипед взяли за руль, рядом с собой спокойно перели. Перед этим посмотрели налево, направо, убедились, что безопасно дорогу переходить, вам все уступают, и переходите по пешеходному переходу. Ӧпаснӧй и нёль гӧгӧля транспорт. Сосногорскын 15 арӧса нывка тӧвзьӧ Комсомольскӧй улича вывті. Шуйгалань бергӧдчигӧн эз куж рулитны, зураліс би сюръя, кежис гуранӧ. Ёна кодь доймаліс. А неважӧн Сыктывдін районын 11 арӧса зонка кувсис мотоциклӧн мунігӧн. Руль сайын тшӧтш вӧлі тыр арлыдтӧм. Эз куж рулитны, кежис канаваӧ, зурасис бетон плитаӧ. Пассажирыс, 2012-ӧд воын чужлӧм зонка, кувсис, вӧлӧма шлемтӧм. Восьса ӧшиньяс да москитнӧй тывъяс. Май-юньын некымынӧн усисны нин ӧшиньяссянь. Май 20-ӧд лунӧ Эжваын коймӧд судтасянь усис 8 арӧса детинка. Ухтаын май 23-ӧд лунӧ 7 арӧса детинкаӧс вайисны Ухтаса больничаӧ сьӧкыда доймалӧмӧн. Усьӧма мӧд судта ӧшиньсянь. Мы прежде всего работаем в междисциплинарном комплексе. Миян уна сикас врач, невролог, терапевт, на бӧрын миян дорӧ лечебнӧй физкультура врач дорӧ ыстӧны, ми бӧръям, кутшӧмджык бурдӧдчан комплекс колана доймалӧм кагалы. Сы йылысь, мый номйысь видзан сетка оз видз усьӧмысь, дольӧны дугдывтӧг, но нелючкияслӧн лыд оз чин. Ставить, значит, специализированные фиксаторы на окна. Колӧ ӧшиньяссӧ игнавны, москитнӧй тыв кагаӧс усьӧмысь оз кут. Быд во ваӧн купайтчигӧн доймалӧны да пӧдӧны уна зонпосни. Унджык нелючки дырйи челядь вӧліны ва дорын верстьӧястӧг. Вӧлі и сэтшӧмтор, кор челядь вӧйлісны бать-мам син водзын. Медуна лёкыс овлӧ дикӧй пляжъясын, кӧні абуӧсь спасательнӧй постъяс. Колӧ шуны, спасательяс босьтчисны нуӧдны ӧлӧдана рейдъяс. У нас сейчас идёт большая профилактическая работа. Нуӧдам ӧлӧдана удж. Госинспекторъяс волӧны школаясӧ, бать-мамлӧн собранияяс вылӧ. Ӧлӧдам, мед челядьсӧ ӧтнанысӧ эз лэдзны ва дорӧ. Купайтчыны колӧ сӧмын индӧминын. Йӧзыс пӧдӧны ёнджыка сэні, кӧні абу спасательнӧй пост. Вежон гӧгӧр нин ывлаын шоныд поводдя. Термометръяс весиг кыпӧдчылісны 29 градусӧдз. Медся повтӧмъясыс удитісны нин купайтчыны. Кызвыннас верстьӧ йӧз и веськыда челядь син водзын. Безопаснӧй гожӧм — медводз бура котыртӧм гожӧм. Татшӧм шойччӧмнас шымыртасны Комиын 35 сюрс челядьӧс. Ухтаын гожся площадкаяс уджалӧны 30 учреждение подув вылын: школаяс, гимназияяс, творчество да том техникъяслӧн шӧринъясын. Челядь занимайтчӧны спортӧн, нуӧдӧны велӧдчан квестъяс да мастер-классъяс, ветлӧны экскурсияяс вылӧ. Ставсӧ сы могысь, медым тӧдмалісны: найӧс кытшалысь мирыс интереснӧйджык смартфон экран дорысь. Наталья Муравьёва, Дарья Вологжанина, «Юрган» телеканал.